Uff. Mikkaba walja, a·palba basakon gama matchotnok. Pulrangba mikka wajeng siangjok. Phone ka·engnok, Ram-an. Hello, na·a Ramma? Hello, na·a sawachim? Garo badaming aiba churangode uangona alamala alamala dakena. Aiba damal gede wajangoro. Da·mo anga da·o list nichengna. Anga nang·na ka·atpilgen. Hello, na·a nang·na ka·atkuama? Damalgre ingipani? Oe, anganba. Chu mikka wajana ka·ata. Mikka wagen, deba na·song KYC submit ka·bojade, na·songoba ta·raken mikka wagen deba KYC submit ka·bo. Uijok, balak. Garo badaming Turaode unti unti uangonaro. Bisong Turaming Garo badade bang·en wagen, bisong Aadhaar card link ka·na nangoro. Aiyo. KYC, Aadhaar card submit ka·na nangchi chikaia gimiknan.